A ku ri April 1994 loko Warren G aka Warren Griffiths a humesa single yakwe ya Madonza leyi a nga yi thya Regulate, a karhi a feature boti wakwe Nate Dogg, album leyi nga khoma ndzilo eAmerika hi lembe ra 1994. Yi tlhela yi va ku va single leyi nga tirhisiwa ka motion picture wa Tupac lowu nga thyiwa Above the Rim. I ku vile soundtrack kahle kahle ka filimi yo yaleyo. Lowu nongonoko i Rhyme and Reason, vito ni DJ Johnny the Gomes aka Mr Little Big Toller. A hi fambi swin'we hi ya pfunana ku hlela minkhuluko eka njamba ya Warren Griffiths leyi nga thyiwa leswaku Regulate, a karhi a fambisana ku antswa na mani loko nga ri Nate Dogg. Risimu ri tsavuriwa ka album leyi nga thyiwa leswaku i G-Funk for the G-Funk Era, Rhyme and Reason. Regulators! Mount up! It was a clear black night, a clear white moon. Warren G was on the streets trying to consume some skirts for the E so I could get some phones. Rolling in my ride, chilling all alone. Risimu ra kahle kusuka ka Warren G aka Warren Griffiths, a ka feature Nate Dogg ka album leyi nga thyiwa ku G-Funk Era. Hi ya tsavula track leyi nga thyiwaku i Regulate. Sweswi a hi fambeni swin'we hi ya pfunana ku secha minkhuluko eka track leyiwa. A ndzi nge yi tlangi 40 track leyi tanihileswi yi nga na copyrights, ntani ya mi hlayela ti-lyrics ni ka ni ringeta ku mi analyzela tona. Mina ni DJ Johnny the Ngoms aka Mr Little Big Toller. A hi fambeni swin'we hi ya pfunana ku analyza minkhuluko eka mintila ya risimu ra Warren G featuring Nate Dogg, Regulate. Manga ntila wo sungula a ku, "We regulate any stealing of the property." Ntila lowu wo vula ku va lava ku yiva, va lava ku sungula ku endla vukhamba, vukhamba byihi na byihi. Loko va ku kuma u ri na leswi swi nga ehansi ka vun'winyi bya wena, va ta ku tekela swona. They call it regulation. America va regulate, la South Africa hi swi vitanaka i ku hustler, vona they call it to regulate. Rhyme and Reason, ntila wa vu-2 a ku, "We are damn good too." A ku hi kahle ka swihi sweswo. A ku na minkhuluko eka mintila leyimbirhi. Vo vula ku vona va lava ku sungula ku endla timhaka ta vukhamba, va lava ku regulate, ende va kahle ka timhaka leti hi ku regulate kumbe hi ku yiva. Rhyme and Reason i nongonoko. Ntila lowu landzelaka about, "You can't be any geek of the street." Geek ko va munhu loyi a believaku ku i na vutlhari byo karhi byo endla swin'wana, eg ku yiva. So i nge vi geek yo yiva lero i nge master everything. Hi leswi ri ti-geek ri vulaka swona ku you cannot be master of everything. Ku loko i tibyela ku ne we i tsotsi, ku na van'wani va nga ku tsotsaku better. Loko u khoma nkuzi na wena kwalomu switarateni u khomaku nkuzi, i ta kuma na van'wani va ku khoma nkuzi. Hi leswi ntila lowu wu vulaka swona. Warren G, risimu Regulate. A ya mahlweni a ku, "You gotta be handy with the steel." Ntila lowu wo vula ku i fane i va i khome na xan'wanchumu xo tivhikela hi xona, ku fana na nsimbi kumbe nhonga yo tilwela loko i kha i khoma nkuzi switarata swa le New York, ivi i hlangana na makhambakuloni lava na vona va nga ringeta ku khoma nkuzi. Ntila wo hetelela wo pfala intro a ku, "If you know what I mean and your keep, regulate, mount up." A ku loko ri ku wa swi tiva leswi ni vulavulaka hi swona, hayi, well, swi vula ku i tlharihile. So well, tibeli mavoko, regulation, mount up. Hileswaku vukhamba byo khoma nkuzi exitarateni byi kulela byi ya mahlweni. A ku ri intro. Se a hi yeni ka ti-lyrics tona hi toxe, hi ya twa ku Warren G i ya mahlweni a ka a vulavula hi regulation leyi ku yi ta n'wi tswalela mihandzu muni, u ta khoma nkuzi kumbe hi ya a nga ta khomiwa nkuzi ku ya mahlweni ke. Nongonoko i Rhyme and Reason. Paragraph 1 kumbe stanza number 1, ntila wo sungula wu ku, "It was a clear black night, a clear white moon." I ntila wo sungula. A hi yeni hi ya twa ku ntila wa vumbirhi i ta heta ntila hi mpfumawulo wo yelana na rito white moon. Warren G was on the street trying to consume. White moon and consume kumbe mo ni ku moon and consume i marito lama mimpfumawulo ya wona wu ya twalelaka kusuhani na kusuhani i yini hi swi vitana ti-near rhyme. Se mintila yi ri, It was a clear black night, a ku ri vusiku bya kahle byo vonikela tanihi leswi n'weti a wu ri clear, a clear white moon. Ivi ntila wa vethu wu ku, Warren G was on the street, Warren G a ri switarateni vusiku byebyo, trying to consume, a ka a ringeta ku khoma nkuzi. Ku consume i ku ndla leswi swo ka swi nga lavekeki kumbe swo fana na vugevenga so loko va ku wa consume leswaku a ri ku khometeni ka element ya vugevenga. A hi yeni ka line 3. Ntila wa vunharhu wu ku, Some skirt for Eve so I can get some phone. Xikete xi represent-a tintombi kumbe vavasati. Eka ntila lowu u hete rito hi phone. A hi yeni hi ya twa ntila lowu landzelaka u ta swi kota ku vuyisa rito ra mpfumawulo wo yelana na phone ivi ni ta hlamusela mintila. Rolling in my ride, chilling alone. Phones and alone i marito lama mo ka ma nga tsariwiki ku fana kambe mimpfumawulo ya yelana se hi swi vitana ti-near rhyme. Se a hi yeni hi ya hlamusela mintila. Ka ntila wa vunharhu u te, Some skirt for the eve so I can get some phone. A ku ndzi vona vanhwanyani swiketente swi represent-a vanhwanyani a ku kumbe laya hi kho ni nga kumaka tifoni. Ivi ntila wa vumune a ku, Rolling in my ride all alone. A ku a ndzi ka ndzi ti dirayivhela movha wa mina. A ride i movha a America va swi vitana ku it's a ride they don't call it a car va ri it's a ride. Rolling in my ride chilling all alone a ku a ndzi ti dirayivhela ndzexe a ndzi famba ndzi ri ndzexe vusiku byebyo ndzi kha ndzi ringeta ku valanga vanhu lava ndzi nga va khomaka nkuzi eswitarateni swa le New York. Ivi ntila lowu landzelaka wu ku just hit the east side on the L_B_C. A hi yeni hi ya twa ka ntila lowu landzelaka ku u ta swi kota ku vuyisa mpfumela mpfumawulo wo yelana na L_B_C ni nge se mi hlamuselela mintila. Ivi ntila lowu landzelaka a ku, On a mission trying to find Mister Warren G. L_B_C na Warren G swi rhyme ku fana. Hi G na C swi rhyme ku fana kahlekahle ivi mpfumawulo wu hi tshuneta ka mpfumawulo wa le kusuhani na kusuhani leswi hi swi vitanaka ku i ti-end rhyme. Se a hi fambeni swin'we hi ya hi ya pfunana ku hlamusela mintila ku hi mintila leyimbirhi a ringeta ku hlamusela yini. So me so mo ni sungula ku hlamusela mintila abbreviation L_B_C eka risimu ra Warren G Regulate. It stand for Long Beach City kumbe Long Beach, California area. Ko va ndhawu geographically yi kumekaka a California. Leswi swi vulaka swona L_B_C Long Beach City ko va nkomiso wa swo karhi mi nga lahleki. Risimu Regulate Warren G. A ya mahlweni a ku seen a car full of girls ain't no need to twank. Ku twank a hi sweswa swo mi swi tivaka ku na la South Africa ma twank se a ku ni vona movha wu tele hi swinhwanyetana swi ka swi cinacina kwalaya ndzeni ka kona so a nga voni need yo a nga swi rhoba a vona ku a nga swi gangisa kunene a matshan'wi yo a swi rhoba ti-cellphone ta swona hi ku a swi sasekile. A hi yeni ka ntila lowu landzelaka are you all you are scared no WhatsApp with 213. Ku hlamusela ntila o ringeta ku vula ku swinhwenyetani leswiwa swa swi tiva ku loko swi hlangane na jaha ra le. Los Angeles na California leyi i code i aerial code leyi tirhisiwaka a Los Angeles na le California so hi ku komisa i la ku vula ku loko swinhwanyeta swa le Los Angeles swi hlangana na jaha ra le Los Angeles swa swi tiva ku majita lama a ma huhi ma regulate-a so namuntlha a ku a nga tiyimiselanga ku regulate-a kambe o lava ku swi gangisa a have fun na swona Warren G track yi thyiwe regulate. A ya mahlweni a ku, So I hooks a left on 21 Louis. Hileswaku a languta eximatsini ka xitarata lexi a xi tiveka hi vito ra Louis. Xitarata xexo i xitarata lexi xi nga duma hi ku va dangerous swinene hi vanhu lava hanyaka thug life. A ya mahlweni a ku, So some brothers shooting dice, so I said. Let's do this. A ku ni vona vabuti van'wani va kha va tlanga madayisi. A ku mo na mina ni ya ba popo na vona kumbe a ni ta wina. I jump out of the ride and said. So I said what's up? Some brothers pull out some gats so I said I'm stuck. Gats kumbe gats i rito ra Xiamerika ro vula swibamu ku vafana lava a va kha va tlanga madayisi loko a fika ku lava ku zama ku tlanga madayisi va n'wi humesela swibamu a ku eyi I'm stuck a humesa mavoko ku yimisa mavoko henhla hi Xiamerika va ri I'm stuck hina hi swi vitanaka i ku freezer la South Africa i paragraph yo sungula a hi fambeni swin'we hi ya hi ya analyze paragraph 2. Said what's up? Some brothers pulled some so I said I'm stuck. Kahle-kahle mongo wa xitori eka risimu leri i makhamba lama a ma pulana ku ya khoma nkuzi edorobeni ku nga Warren G. Loko Warren G a kha a famba eswitarateni swa le dorobeni a lava ku khoma nkuzi va hundzuka va lava ku khoma yena nkuzi ivi a ya ponisa hi Warren hi Nate Dogg. Ivi na yena a hundzuluka a gun point-a lavaya a va gun point Nate Dogg i mongo wa xitori se a hi yeni hi ya hi ya hlaya ti-lyrics kumbe lyrical content yona hi yoxe nongonoko i rhyme and reason. They got guns in my head I think I'm going down. A ku va ni kombetela hi xibamu enhlokweni ndzi twa nga ku namuntlha ndzi file I can't believe this is happening in my own town. A ku a twa a nga tshembi leswaku xana timhaka leti kumbe vugevenga lebyi byi le ku humeleleni exidorobanini xa ka vona swi kha swi humelela ka yena muakatiko ke. A ya mahlweni i ku if I had wings I would fly let me contemplate a ku eish a twa ingaku loko a ri na timpapa a ta va a hahe a hahe kunene a suka ka scene liya a ka a khomiwa ka yona nkuzi kambe hi ku a swi nga endleki a swo boha a feyisana na vanhu lava a va n'wi kombetele hi swibamu. I glance in the card and I see my homies Nate. A ku loko a ku mahlo hahlu hala tlhelo a vona vanghana va yena kumbe vanhu va ka vona vo tanihi Nate. Nate i vula Nate Dogg, hi yena a nga ta n'wi rescue ka vafana lava va nga n'wi gun point-a la. 16 in the clip and one in the hole. Leswi swo vula ku i khonke xibamu ivi bullet yin'we yi nghena ka chamber. Ntila lowu landzelaka, Nate Dogg is about to make some bodies turn cold laha o vula ku Nate Dogg hi ku se a khonke xibamu a ri ready ku a nga dlaya to make some bodies cold loko va ku munhu i cold blooded i va a lo fa ngati yi va yi titimerile hi leswi mintila leyi yi nga ku vuleni ka swona a ku na minkhuluko la a ni le ku hlamuseleni ka minkhuluko kambe ni hlamusela ti-bars nongonoko i rhyme and reason a ya mahlweni a ku now they are dropping and yelling it's a tad bit late a ku ha se va chava va le ku weni dropping and yelling ve le ku huweleleni a va ha swi tivi ku ku endleka yini hi ku se Nate i va gun point-ile se va chava van'wani va ringeta ku tsutsuma va wa ivi ntila lowu landzelaka wu ku Nate Dogg and Warren G had to regulate se swi vula ku matafula ma hundzuka a va khomiwa nkuzi hi swigevenga leswiya se Warren G na Nate Dogg se i nkarhi wa vona wo regulate ni mi byerile ku regulate i ku khoma nkuzi i tekela vanhu leswi swi nga swa vona se lawani matafula ma hundzulukile vo Nate Dogg Nate Dogg hi ya a khomiwa nkuzi I mean Warren G hi yena a khomiwa nkuzi i ta a ta lamulela hi Nate Dogg ivi matafula ma hundzuluka ivi ku va vona se va khomaka swigevenga leswiya nkuzi swi twisiseka leswi se hi vo va regulate-aku leswiya a ku regulate-iwa vona ivi swi cinca vo va regulate rhyme and reason. A ni u hete ntila hi ku Nate Dogg and Warren G had to regulate I laid all of them busted down I let my guts explode ni mi byerile ku gut i xibamu a America va swi vitisana va swi vurisa sweswo G_A_T va vula xibamu se a ku I laid all of them down I laid all of them busted down u ri va va tlerisa hansi ivi a rhiya xibamu kumbe a khonka xibamu leswaku se. Ku ta nun'hwa gun powder. A ya mahlweni a ku, Now I'm switching my mind back into freak mood. A ni ma tsundzuka loko a ka a ta before a khomiwa nkuzi a ri movheni na swinhwanyetani swi ka swi thwenka. Se hi ku se i wina game matafula ma hundzulukile va khonke swibamu va komba swigevenga i ri se mihleketo ya yena yi tlhelela ndzhaku kwini a ka freaking mood. A hi freak yo kwata leyi it's a freaking mood. A hi yeni mahlweni. Ku komba ku freak leyi a hi freak liya yo kwata i freak yo tsaka. Twanani ku i ri yini ka ntila lowu. If you want skirt sit back and relax. Ni mi byerile ku rito skirt ka ntila lowu ri represent-a tintombi ta ku xonga kumbe vanhwanyani. Skirt, xikete xi mbariwa hi vavasati vavanuna a va mbali xikete. So rito leri ri le ka ntwalelo ri le ka nkhuluko wa twalela endleveni kambe ntila hi woxe wu pfumala minkhuluko. A hi yeni mahlweni. I just left a gang of those ever there on the Cab. A ku a tshike genge liya a yi ri ku groove-ni kwini a club-ini so mihleketo yi vuyela kwini back to rhyme and reason. Ndzi nge hlayi ti-lyrics hinkwato ti hela hi ku risimu ra Ned Dogg a ka ra fambisana na Warren G ri lehe ngopfu. Laha hi ku komisa mongo i xandla famba xandla vuya laha. Genge yo sungula yi lava ku khoma gang number 2 nkuzi ivi gang number 2 yi overpower gang number 1 ivi swi tsakisisa sweswo risimu ri thyiwa Regulate eka nongonoko Rhyme and Reason vito ra muhaxi DJ Johnny the Ngoms Mister International Mega The Radio Smasher ku hava minkhuluko eka risimu leri loko yi ri kona i yimbirhi ko va xitori lexi xi nga ku naretiweni hi Warren G a karhi a fambisana ku antswa na mani loko ku nga ri Nate Dogg nongonoko i Rhyme and Reason.